Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibu Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib jadi santangan untuang betantu jak dulunya masuk di rahim punduk kanduang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluh anak digadangkan maradai di rantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak jesia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah je sayang jadi bungo cinto nentio alai bulu. Alun manangih laba pujo alun makandak laba bari. Sekali minta ketagun mengganyong siginyang tibo leno Maenggi di bueknya. De asyik je rumah tanggo gilau mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rang kampung ditenggangnya. Akia kala mudo lahu tuo datang lamah pun tibo darah dingin kudurai habis. Manangih maruang panjang bahilau ratok Maenggi. Apalah sebab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongame. Siko malonja anak baji menyipak coki di baba. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Taradok dun sana kamanakan hati na laki-laki kanji. Memandang je sidik matu bertanya siapa taharam ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenaga kuat sangkek rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatiangkan sahalai daun tak bertanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jendiarok mak konan menjauh mak mengapan. Malang banana si Maenggi. Di dunia sansai lenyato di akhirat balai suak. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ketiga. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jepidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Ma Adang kisah nan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kanduang dia Maenggi saibu balai nayah sabako indak sabapak. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jokurenah balai nurang badun sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua ke di tiang tangguang tutua na lunak-lunak lambut. Balai bana cuma adang. Bak gala imbawan urang, ota gadang sarawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekkan yang sampai telinga kaciak sungguh cejuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Samanja di dalam parui lah nampak takah karingkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah gelasak dalam parui. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyua ujung baret. Tapi entah apalah mahananya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nantaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namanya. Samalam pajar pintu batabua limau penawa baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujua badan tali pusik menilik bau sengiak tangih tak terdanga. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamuruah. De asan namu babarikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya lekok-liku hidup Madang. Basugiro sultan mandanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale. Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi. Bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragonya.
Bukan. Tapi basuo macam nantigo manulah jinih nantigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui dijamu atak kunjung kuda. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indak bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru sai rangkini ragam dan alun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah juo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapilin. Tansano umpang salacie kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya merasa tak mungkin samparono. Mari tu bilang cek-cek stan dia tong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacek kata. Basuo dalam kecika, kok lai asanya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunyo kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan baduo. Nah, sudah tu pulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik dikilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Asudah itu nan ketiga nan pengarisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulil yang tempat tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Bak bantu tuangan loyang kekian pulo bantu nyelilin bak aragam irama gandang baitu lenggok tarinya. Di sana pendengar, apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak ado badidik kena nelok masyarakat lai berasiah. Namun anak rusak binaso indak mampe bangkang jo. Maka ada semacam cielai ulu bala pangka penyakit, yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manamanya. Samisa membuat rumah komastam. Walau ramuan kayu rikia tukang yang dari pandai sikek rumah model potongan kini, tapi pondasi di tanah Rawang dimalah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo joma adangko. Tokoh cerita kasenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah ilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang di sebuah sekolah tak ngerajan mengaji acuh tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain 2 menggubalo orang gaek lah masa picuah. Dilihat lingkungan pergaulan. Bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo warek tekida. Ikulah nama membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sifat lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nama kaji. Silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampai nyoh lah gadang iswa jadi jelatang kecang niang silang kaneh dalam nagari sasaran kutua orang kampung. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu, isuaknya di hari tua menjalang tabuah kebagua tinggal serimah si seidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Bak tabu manih kaujuang hari patang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak sayah kisah maadang nak nyato riwayat idui danga dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek babarito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau mua 5 tahun. Singkek peminto ayah kanduang aja sampai takaran sudah mati nan alun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam kareh. Malahan utang batinggakan ongkueh perubek kiri kanan. Luas sahalai kain bugih sebantuak cincin batu wakia. Itulah warih banamukan ketando manah dari ayah.
Tinggal lain dua je bangkalai bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batu hua tapi kain arok yo anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku duo jantan ciek pedusi. Sawah lai di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah de mamak nempang gadai. Balimpik surek pendalaman petabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangkek jajahan Rangulando menjalang Japang ke Masua. Di tahun 39 parang dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hidik susah segala maha na adang bau mua dua balik. Biasa gali basuo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi, kok tinggi maragang nanya gilo menginyah je menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak dan tidak senang diam rintang mengaca suok ida. Setantang diri Mak Adang mandeh bansai bapak tiado mamak nan sorang bersilengah bako tak dapat liarokan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masyaknya. Kadang-kadang ulah dia lapar litak tak joa ke dirintang. Padi tak kakak disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam nanacok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampuang. Lalu ditanya anak kandung disudi lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam badani Allah mandeh indak picayo lai. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyor rambah kaki Mak Adang nyanya tuanyo kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakinya alau rabi saseyu indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangkota kaca dek litak mangkota rabu. Ulah dek bansai yang musikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juara tok ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari pituah jenasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kata kejawabnya. Maafkan nambo mandeh. Waktu berjalan juga. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juga tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karen majalah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancangang di muka camin. Suaro parau-parau basah sungguh membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo suluah pidoman dek nantuo membimbiang anak kena luri. Ibarat semua metu ayah kemastan. Nyampang melia tak babanda membosek di salo batu malasau kepada orang tinaman mudo di ondohnya. Tansano itu nanti jadi utang jualah ke dibaya tampan berkuju di nagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak talawan dunia orang. Tasabui tentang sekolah baru masuk di kaleh limo sekolah desa masa itu. Alu le tahu tu libaco alu nabeh caro baretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanya pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hingga maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kaduduk jo delegaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncul mandehnya menyuruh anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah nan dibaca mungkin sekadar rukuk tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jainduak makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh bebukul 10. Nan sungguh baraja silek. Laki hitam segala hitam tekanak ditarik kepala runciangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jadi lantiak langkahnya kadam taguh pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak dua dape urang tiga dinyola limo menangkuk banaan tinenya.
Tersabui ragam kesenian, saluang dendang pupuk sarunai tambua tansa telempong paci, tari sewa, tari gelombang langkuk, jarandai, tari piriang, sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja, dek cancang kenduo sagara gai kepanan duo salabuhan, bayi yang laya jebatin samo dituntut pagurui. Musim datang tahun baganti, maadang barang sui gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi rang parewa. Awak tinggi gadang bakaka, tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala ala wambek silek bayang silek kumango memutih segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang Taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membolehkan. Antah yo antah mutido konon cerita cek urang. Jo harimau memutih silek bercubo di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tabilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya 3 gadang-gadang. Nan sikua samui karanggo saikua kelupa abatuang cukui juga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai 3 sapilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak rajo. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alek tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara nawasa itu ada masa itu. Ko ada 20 orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang biar memupuas tentu nenobi dek beliau juara orang imbau kan. Segala menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuknya taruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang, paham je bulang ke bakicuah arif negara kalah menang. Kau madang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau madang ke barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narang agam. Anduang gerai mandeh beliau sedang talata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun parasayan anduang sama kini usuah juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuat tak lalu hanguk bagarau turunanya yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonya. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang lai menanti masuk kutikonya. Ajalilah datang menjapui nan punyo tiba mahandiak sakarat kurang nemukan. Tansano anak nan salia satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mande. Sinalah masuk kutikonya malapeh jo doa-doa, membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid mabisiakkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh baranak lah nasib di anduang gerai. Maadang malantiang jua marau di lapiak kuaju di jo ampuk mandayo. Semalam panjang tak nyopulang ditambah pulau sabari suak si anak alun tercogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh dan baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dili puasa jo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah ku bingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatulu ama suak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan anduang gerai. Di tahun 43 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini maendek berkuasa. Kejamnya Allahu Rabi. Sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara rakyat disuruh makan nubi. Laki-laki di Pasorodi diopor kaloge kemanggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum penpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi senendang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah negariko itulah maso paling sulit stantanyo ke orang namarasai. Idik susah segala maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibo musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu, Nagasaki kani bematum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat maulang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah banamokan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Nan gaet tentang ketinggalan satu babari hilia mudiak menyandang suligi bemurunciang. Nan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ube kaube urusan balik paroban palang merah kono namonyo. Adapun alim ulama asik jekaji jeputuah badaliah hadis Quran wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuak dalam sarumpo. Jadiak pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo aso hilang dua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu, tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang, antah siri antah mosase nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya stan tabu dua semangit masa itu entah dari mana datang bagak rasu di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pipih sari segala maha kecimui firentinasi bakain sahalai langkok disasahkan yang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente tantang maisok daun nanang rokok merek segini pipa gadiang sagi salapan. Patuilah adonan curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasok. Diangkek komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga berminyang pulau tambah berkibar marawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupia runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalui kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongeh maadang ba urang gilo baladiang. Main tangkok main tarajang salah sekete idaramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasaung. Sialah orang kemenyapo tak kama bakeh kemangadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirambah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak saukua. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapehkan. Ibarat di alam rimbo rayo stan. Cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji je kuku nampak guno. Salah je kuku abasi dareh ngaun si balang menyudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacau. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik puntarang senjang berbaliak kenan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi stan ragi kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Menjalang tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah dijure menemukan. Ini golek latibo dengan data sardadu sakabe arek baimpun dalam TNI cek kapa surang kemudi. Polisi setoboh pulau memaci tampu keamanan dibantu upah dalam kampung parik dalam pagaran kokoh urang bagak papalalahkan.
Lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari. Pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samu bajalin bekulindan membangun adat di limbago tagak nagari jaundang. Sangke masuk darurat maadang lah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung sitini namo panggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tirih kepala kampuang. Mari pemulai dari awal sabab musabab ketarambau kawin menyempang menyalempang. Walau tercecek di nagari marompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tak ada tiak seciok murai tak berkicau. Niniak mamak hanyang sebalik du balang serupa lengah, konolah orang berkulil yang mencaliak di sudik mato sabateh binjang binjira. Ado banacik jo 2 orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega. Nya menyipak sebaliak bukit membulalang di dalam kalam tuah maadang tetaban diam. Tasabab mulak-mulainya dikaji ulu pengkawala. Ulah dek kasam mencuang jua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicaro. Sinan lawangki simbabanyo. Dasar orang bungkuak sejangka tersingguang lebih awakanai pari jepaga di ondok. Adapun si tinggi nangko orang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun kecucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku telinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai bala buah-buah keto-kato disangko indak kabaa kudian baru menyasar. Apalah garan katos tini? Katonya mencungko. Buat di kampung nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan setuluan. Lagak juga ya tak menganyang cadi apalah keguno nyoko non bagak kapakayunkan. Nan paralu derang pedusi uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalatu arang pedusi. Setandang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk sumparah hurang. Adang-adang tibo eloknya tekana caro kaum raso sesuku Jawa Ampia. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah jauh cilaku Ampia. Namun malonjak anak abaji senjang sumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo je pembate. Menyolos tini masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Cang bana ko mah pajaku. Ba itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu cuma adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuah puncak canggunyo araso dilambai-lambai api dan bak kuliriak masuk iduang badarak-darak geramannya. Santano jorang kilaki disikau utang balansaikan. Kalua barang simpanan tak laia batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indo-indo rumi berundiang di pedusi. Tapi nan kato wajib dijawab kok gayung tentu disambut jalan merusuak nanya tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai terdekaut ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai. Bunyi lentibang bersautan di tingkah siamang rimbo sayuk kedengar luluangan yang si tini tagolek surang matu nenindak talolokkan kaluah kasah sapanuh ranjang. Antah dari matuasanya tibolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangar main bau darah tersirok-sirok ju. Nindak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Ruponya stan samanjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talanganyo. Pitunang menyuruh datang japui tabau kinju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin.
Acok pulau berjalan surang mencari kapa ke Kualo. Hebohlah hurang dalam kampung Bateba Gunjiang Jenagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disubakkan. Taradok diri mak adang. Janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuang yang tidak digalanggang. Atau kabak halai. Lasinan tibonyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran. Marapulai tak pulang-pulang tinggal anak daro juntuangnya gilo maitong-itong kasau. Carai indak sarak pun bukan. Tapawi indak bertali tagantuang di awang-awang milian tidak babandakan. Itu kawinan pertama Yosipini. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narang koto sadang nang kambang-kambang arum. Gadih bau muan nambaleh tinggi alun randah talampau rawi alih bangun selesai mato nyolindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutuan nyolintuh-lintuh lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah pulo. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan sulit mengicuah pemandangan antah ke urang buto saja. Baitu lukih gambaran gadih paridah narang koto stan setantang diri madang rawak nan sadang budu matah ibarat semisa alang saro tabang bebega di udaro niai rao inggok mencakam ayam lengato alamaiknya. Maka diutuilah orang manalangkai marisiak maresik-resik menyerah umpan parapak jalan nampasan abaturi cupak tetagak nabaisi sepanjang adik nama pakai. Tertiba ku aja jangko masuk nyorundi yang berbalasan imbau ku alai basauti. Di dalam resah penantian tiba lah jawab orang sabalah. Sultan tak tahu kebalenya, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Bersabar Sultan dahulu paridah nak ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai kamalah berang diampehkan leno mahadang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih bau muan nambaleh lah cukui umua bersuami lain ukuran masa kini menanti masak jebatang 30 halu letalai. Tentang jawapan pihak peridah kato balik mencari lapeh alasan bercari-cari itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bantuak petongan kami nantu jininya orang kesumando dan Mbak Intan bakarang loyang jauh lah panggang dari api. Nak adang tahu itu, mak adang merasakan. Paham bana mengkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lu nangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harga diri martabat dilenda orang. Dayo ubilih nan tadanga. Tapi bagi siak hati nurani lalu ketagun langkah setan. Di siak anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jobatin. Jambu gatialah dari tampuk barilah rilah joran tiang bersuko-suko jodahan sinan bersuo barakaitnya. Barai umpama makan indak sekadar perik kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu Samparono tiba dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging minta ayam menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai kata orang mambiak nanelo junan suci letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati ma'adang tangguh angkuh. Dalam aparang hitam putih tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruat. Tadanga barito sumbang kabar sayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatangko lah bulek katu perundiangan siriah sikutar petarimo. Anak muda berpendidikan tamatan normal padang panjang. Mandeh kayo bapak betuah mamak sambah urang pulo babanso keturunan. Anak rancak minantusan tiang bak cincin laki kajari matu piruh pengerangameh selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk kutiko oleh jatuh, paridah agak berubah jauh jesipai yang biasa.
Muko kusui ilang gairah di madudua di mamanuang perusuah pemana-mana. Makan ninda lalu batanggang matonyo tagak pencalian disapo haram babunyi ditanyo haram menjawab. Indak bersabab bakarano tibo tangi mengungu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganyo antah keulah dan mempaneh lalu di jalang dukun kampung. Baputa papean limau baromba agia di piriang. Sinan menggeliang angku dukun lah kanai ke maka jatuh. Ubek lake saparangkatan babuso jada suntongga mandiaya tigo muaro sakit nanalun angga juo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua pacaliaan. Ubek masuk asimek lake jangan kencegak makin parah. Kini mama kiak tiok sanjo gilo menjujuk-jujuk abuak merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya maadang. Menurut angku dukun pengebisan, iko si jundai narang lapeh gas yang tengkurak nembamain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak wara kekuait menahankan. Tak ada ubek namangkuih salain baliak kena nasa. Nan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke madang. Hendak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah ubek anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya ke ditangguang. Pihak dek diri badan madang ikolah bananan menanti. Nan bak pucuk elam menjulai na ayah semua membasuh na licin kilek lah datang. Baru laki limau penama alun basambuang yang kedua bak kinci baranti tagak coaya tepakok tanik kini babaliak basemulung. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang yang tahu apa jinihnya perundiangan. Nanyato sudah mendoa berputar kepala widuk paridah berpindah tangan. Dulu sekutar nan menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahannya awak. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nan tak rila nan punyo raso tepaso. 6 bulan masuk lalu paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuaknya panjang indak pandai guntiang surang dah. Maka baru belah kian kamari di jalang segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto harta Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit paridah pai dahulu membawa luko laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masa darurat stan. Parang jenika jasa kutu sampai menjalang penyerahan di ujung tahun sampai 9. Maadang gilo wingi. Cah kawin beko sara adonan tinggal tak batan tu carai indak talak pun tidur. Jandonyo sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram di silau. Keditanyo makai beliau, alah bara bini madang gini kok. Sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo madang, itulah inyo si Hasan Pawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh berkain lakik di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Nanggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibo dan bagak kare hati malala ke kampung orang melampau bateh Minangkabau. Kok diukur aja masuk kini ndak mungkin masuk adiakah. Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namu dia ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah. Sitara je kecenggor yang menjual benang pinjahit menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga risua.
Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matung buah hima di siang baranak mengko dibuai. Sadang sami di liang batu lai tak mati kelaparan kono lagi to manusia. Walau berbagai parasayan julu jalan mencari untuang, jarang kalah babaliak pulang itu nampantang anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balo. Si rasai Sultan Malenggang berbaju ke Sumbolusuah meniti jambatan gantuang. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekan duang. Taradok dari Maadang mencalia urang ondoh poroh batundo pai marantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin di alun marase susah hidup surang sabatang tongga berindua beranak tido. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tanamo tahu. Makoringan baban isi parau Malenggang bajalan surang. Konon pulolei para joladang dikanehi sawah pusako digadaikan. Indak siapa mahalangi awak kana mak kece urang menggadang bakatodare. Ditambah jua sialapau di sinan hulu matopiti tampe bepuhun rang paburu sinan tarapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58, angek negari masa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namonyo Simbolon Mamacik Kampuat. Di salatan Gumanta Pulau benamo Dewan Garuda Nawawi Bucuak Pimpinan. Baimpun nurang nomor 3 mu pakai di Sungai Dare. Sinan Talewa PRRI Tandiangan Pusat di Batawi Mamak disanggah kemanakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigih surang karengkang baradu tuah semut tuah keparang juo tuaga. Adapun nagari masuk itu ibarat memancang alet. Samo bagara tu mudo niniak mamak tagak matur. Nan jauh jela yang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh punado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya latadanga. Surang sajo nan tak peduli mudia lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carokinium. Mairiang di Ponegoro malantih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapatabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyosupulo bunyi Mariam bak karuntuah kamasu apa siapa paga. Nadai menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak kok gayong patut disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak memulai operasi badai benemukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak beserak darah tepi rimbo cabuah lebumi Minangkabau bengkalai lamo besudahkan. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkok senjato bari ringan punyo pesawat kapatabang urangnya batuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang lebih paham lekok jeliku tampe maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadiak strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banomolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santi yang awak pas baka panjangan bala 6 terkunci pulo. Kan dua main barek sebalah hakiannya urang memutih toka baalai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo abih damai juo kesudahan. Maka ke tengah cara norasa samo dikunyah Siriah Pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baitu bunyi saruannya. Selama pusat di dalam urang kampung Bamukoduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso mangguk panjang rasio pentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh manta nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi.
Tansano kemari unda atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate HP di bawah baro cobika mengehi tangah. Tapi lain si baik ke Ramadan stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan konco areknya. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info diberikannya. Mulai dari jenis senjata saat ketika pemberontak mencari makan masuk kampung sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampik penyuruhan. Sadonyo bocor dari Maadang. Ota dilapau mencaracah gilo menyindia mencumei hurang luar sasaran gunjang. Kata Maadang, tinggi gabubu rendah tikam kukuak darih pari badan puang keok juo kesudahannya. Pengacuit gadang Sarawa nasirang kampung diampuah nyolah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak, indak malu semelunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lagi. Mendanga kecek balampang-lampang angit telingo orang di luar, sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok meliau makin marapek. Laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angin tadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran datang datuaknya wanasiak dibari pitu aja paringe. Usah kecek tak dorong-dorong agak iurang kata singguang indak pendeka nan tak bulu istan nado langi di balik langi awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih. Malah beliau galak gadang mengakah manilin sungai malah sau keto sombongnya. Angku dah tua. Ko iyo balangi di balik langi dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buang mbaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku. Dia orang awak ko kecek gadang ota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya. Alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandi yang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomojo pai menyerah kalah. Komandannya pai bayapui bambiak kerang semando. Barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok. Bakukuak di pantai barat separuh Minang di Lutoknya. Tiam bungkuak datang malalah istana habis taparunnya bakal di Camintari. Rajo ijo entah ke mana sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balantak engkau datuk silih baganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah. Kemudian datang Ulando diopor ke tangan nipon. Nah merdeka dijajah orang juo baruangku. Patuilah punya senjato basoka nyo namukan. Bakso kamana, bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertuak tu. Sinan menjawab engkau datuk jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo puluh. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap waparang. Ayo dek pengacuit garang Sarawa, kecek Madang. Capek engkau datuk menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada satu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama tempek batanyo memberi nasihat di pandangan jauhkan sombongnya takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Bakato Maadang masa itu kok buya kabakatubah cukup di surau di Musaji buya. De orang berpengalaman buya terima singang saja mangguak-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat baleh. Maadang lalu melanjutkan. Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru doh. Wajah hidu fisabilillah tiok diadu tiok kalah. Alun kabara buya kini laidoh dibanding ngarimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat dilalah, disuok bisa dikaja dikida bulia diuru. Nan rumi musuh di belakang ngasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat.
Konon pulo labih cilako musuh-musuh dalam salimut munafik. Urang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, iaitu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai itu. Andanga kata kuncinya mencari anta antung ke agak mampir batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 balik maadang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak tuagaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nantata ruang indak marasai tekui ganta. Tapi sajak mendengar kecik buya tengiang ngesiak engkau datuk raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesuri awak kok malu siko tetagun pengenaan. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR kekitangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendengar kabar saya orang ketibu malam isuk membawa menjaput mamak. Memang batu kecek payah ko iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Raja Api bakih anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japut tabau lubang kuburan laba nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pangulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadik pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tipak rang bagak menyudahi parang berjoak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok juapi raso taangi. Cubo rasokan biso timah ujung pelor peluru badia samu dicaliak makanannya. Bapasan Malim Saidi, sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi. Dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan gaji. Adapun siapa Raja Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin daulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau ambek sampai menamai juari mau. Menuntut kenyak jangguik. Same semoto kedikaji dek basi indak telukoi di api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak maadang baliak gagang malangga pitua guru bisiko jalan basimpang menampuh jalan surang-surang surang suok surang kekidak. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah digagang itu nalarang nampantangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong nan basaru namo dewa malah ruponyo siriak nyato kat piala-yaleh. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang nan kawan tetap bakawan raso bakari badun sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri balik ke pangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Lacu orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua itu sumpah persatiran ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad maraju. Diulah menumbuak tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan di siko Sultan Balabuh Harila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka bulu suonyo tabayang bajah rupa guru. Salarui salamun nangko buek di ranah 10 koto disalingka kaki singgalang tak ado bakinya takui. Alun galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit dan duo sinan maadang kok kabului. Mengecek beliau semua surang. Sajak delaya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabui nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagan jua suri. Jangankan kalah tiri baco podo sajo oleh tarajan. Sabuang lapeh taruah maelo manang lasayah di ganggaman baitu adai maadang. Terado Sultan Raja Api biarpun Sultan Rajoangi atau Rajo Sugalo Rajo samiang haram dak den takui satapak alun den kasuri. Nyampang kalorok kok basuo samo menanti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampihnya daripada itu Ustaz,
Kok dia ulang doang tak mau nyapu, kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo, maka tarado orang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Disiko bana tarumiknyo. Manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak kesautan sinaladake ketu putih. Padu awak lagu kawan elok diganjua langkah suri mengalah bukalah-kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sepucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai ko indak kumandang mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabau barik tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu naik oto si buah wali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebenarnya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaidir namu asinyo bagala Sultan Pangeran siko maadang marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kakok kadiawai siko terumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun marasai macik pangkua menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak marantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar nagari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegak. Dalam mak gadele tukang ubek berpusu kurang membali maadang jadi cingkariak ditolong membungkuih-bungkuih di sosok pitih ke tapi pakan usai lalu bekameh di lapau wala pihara siko salero berpuihkan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronyo. Raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabau modal kenindak kadang banakan cia sedio menajuni. Tapi kadipangakan. Diliek padunalaya peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo semi pidato nan bajua lincah mengecek nan paralu main sulap magiaurak. Iko bana nan tak menaruah madang. Baso Melayu balepotan istilah yang ngepulai konon jagaya penampilan. Usahkan kaba pidato tagak saja lutui lagu ya gamang mencalia orang banyak siko maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indak lamo di satu tampe. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara maadang mai kuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karana sidempuan di tapak negari ciek-ciek. Bima balai bima marau tibojo di padang bola. Marapek di Langgap Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kawing Put Aik Negara sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo maadang tagak surang kini masonyo badikari sajalan duo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sumi marantiang nan cocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tapaham bana de maadang suriah kenalah dahulunya konon pulo kecek rembanya indak guno pidato panjang lagak juga ya nemparali. Mako dikumpual dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruh kamanau rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kuli biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sumi arimau bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio. Ibarat seorang dokter maadang didandan disegehi. Baju hitam segala hitam, kupiah sampiai kudu. Aka baha melilik tangan cincin nakiak sepenuh jari dukuahnya gigih batua. Kecek tak buliah baso awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah. Sabab ngaleh ramuan kuno asal dari kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam botol
tangka jimbalang setan-setan tangka racun ilmu hitam ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang je salah urek pendeknya sugalo macam penyakit cegak je minyak kubu jambi caronyo digosok di mana sakit dikundang ke manopai pantangnya jantalang kahi alah sabelok dua belok mak adang menggalih surang ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kanci muridnya lulus ujian. Lah coga adang kini. Minum makan sarato rokok teh talua sarapan pagi indak bergantuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kabimbang. Mak adang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan nisiko di tapak balai ciek-ciek. Serbangan jo air joman pulau rajo jo simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak maurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau juo cuci gosok ke tukang dobi elok melah babi ini bana. Saya barik betul ke tabu kemastan. Awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua utak penaman. Maka dapatlah rundiang je sumirah langganan makan salamoko jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mendua kabun umua menjalang 20. Setantang ba ayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana mului ringan garaknya lincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Mak adang menggalih juo orang rumah baliak balapau. Kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau bukan sekadar baku cindan main sindia keto bau juang garah kudo kecek ekida. Adang menggemai je menggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulau jando terletak baanau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasar biaso dek sumirah. Ko awak tagak di pasia di lembai ombak lah biaso asah jan sampai di guluangnya. Tapi kini baru basipai dibari babateh baparinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran. Lat paurami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham, tapi dia ucok cengkaria oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali, mak adang pere menggalih ditolong bini dia lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Wakatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muka atau mak adang nampak saya alang berbega manukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu diturik malah pajaku dia giah kata nasihat ijan melalui lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf sagalo pekatan ke mak adang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicalia. Maka dia darah lananyak ke kepala tabi suga bangki simbaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untuanglah takanah bana rugi malawan pajakete. Secapek belum cotok disembahnya lia pajatunyo tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Dak lalamu antaronyo tibo berdua gedang-gadang. Mato sirah muncuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mancam. Ko iyo awak jagoan ijan bagak di pajakete. Iko lawanang nan seimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagai orang tibo maadang memasang kudo-kudo matulia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tibo-tibo tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto. Baliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibo di meja baladuo. Secapek kuciang melompek maadang tibo di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cakak di laman nama nan datangkan kaki malayok ke dinding oto. Dan di sampiang makanan siku mairiang sipak ke belakang baru ketagak terjelaprak.
Walau surang lawan berdua maadang taga alih sajo musuhnya alun dapat balik. Orang tercangang berkuliliang dan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Nang surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Alun sampai tenju bala buah tangan maadang lama nyonsong inggok di pangka batang hiduang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi maadang, tapi ditantang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabui sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patatigo. Tibo mairiang celai kini ya rantai disapunyo mendangyang-dangyang di udaro. Beliau sembau juang rantainya sentak sepinte lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut nan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rembagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjato surang-surang. Adonan bule besi pipa nan picak pembuka roda. Konon pulo pisau jogolok padang kalewang bekilawan panen maadang masa itu. Tiok nan tibo kanedaram. Daki makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka di alun teka di Allah muan masih berpanjangkan. Luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak nan bugua mukonyo tambah berminyak. Sampai tibo datang tentara coba dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah berito ado pendeka tahan basi indak taluk kanai senjatu. Orang lain yang dapat tuah kubu Jambi dan dapat namu. Sebab tak ada orang yang tahu kalau maadang orang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Ati maadang sansi juo rasu tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu maadang berbelok juo. Tambah kayun menggalih ubek makin picayo orang peliliang. Merek laki namo lah Harun kini pak kubu tamu sawa. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membokak sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah mengalih lah acuk tinggal di rumah menanti pasan orang barubek. Macam-macam orang nantibo. Ado diberi yang penyakit kulit. Nang gilo berubah haka tamakan upeh racun. Nengkanai santuang pilalai dan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pemintu. Minta tolong bakeh makubu saraiknya indak warek panah. Lai duit colok madang kini. Dahulu lalok bakal luak kini lah dapik mini mudo sudah rancak sudah gabulo. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tapnya barang bermerek TV jo motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan juo lah masuk tahun 6 mampe datang ujian lebih bare. Mungkin resiko di orang baga atau membayar hukum karma akibat parangelamu. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercicia inyo nan alun jatuh carai. Rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsa Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia nan tidak tahu. Kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditangsi sepia namanya. Si mandua nan surang nangko takato kejam kena buah. Manakuik dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayar meminta buku tangan. Mendapat pasan core itu baputal tak madang. Nan kato mesti jawab kok gayung wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampu memilih antara dua, jalan pasar atau jalan maruswa. Iko yang ditimbang sahabi haka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lemu meranmang menimbang berpikir kare sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai pelor kedua menyudahi.
Tapi nan main menantang manang, podo sajo lai tak rajan kok konon kalah di galanggang baitu tekan Maadang. Maka dibalelah pasan jo pasan ditakuak janji kabasuo langkok yo hari je tanggalnyo sarato tampe jo wakatu. Lah tibo masuk janjian Maadang bakame-kame takana pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumai masuk itu hari nanelok palangkahan diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kenopan. Salamo di dalam perjalanan asik mengana-ngana diri membangki insan di dalam di parapek paga di batin paga laia siap menanti. Turun noto merek serasi Maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang tigo 7 langkah sebelum sampai Maadang turun lebih dulu sang ngajo mahabiak cara. Barayun langkah masuk itu menuju tampe pertemuan. Tiok tapak ado alamai tiok garak pemaana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya iko agaknya wang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dado sarawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawih balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak bepipa cangkulong di muncuangnya. Sinan Maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetaan pintar hurang sepadan mulu jaladiang. Dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh Maadang. Sinan tumbuh picayo diri, dan bali jaleh hurangko. Bah itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara dua mato Sinan dibangki penaruhan. Hai sigada buah na menunggu bukit sekabu-kabu. Turunkan darah jantan ke jantung aku. Turunkan basi karsani ke tulang aku. Turunkan angin bubu ke napas aku. Kun kata Allah fayakun kata Muhammad Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masuk itu meruntuh taliangoknya. Kini Maadang menuju Muswah. Lah dake beradu muko di Sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor di sini kami berjanji. Menjawab beliau musuh itu, saya Mandor yang kamu cari. Menggaga bunyi suara paru bak bunyi buah pacah Maadang takah rantakui. Dari rambut lalu ke tumik Maadang dipandang-pandang. Nampak di wajah Roman Mandua maleceh menganggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nelaya Maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik barano indak sungguh dicuku tak marato. Ngadoknya manaku-naku mato lindok wakatoluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam parak. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah Maadang dalam maintai-intai tabah. Lalu wakato ang komandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab Maadang, betul tuan. Setaruhnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan? Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Maadang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang terpasu Maadang meneken sore sesuai perintah Mandua. Penghabisan di ujung rundiang,
Johari jo mambulalang maadang di usia taga. Ayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuhan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuhan. Di saat ketika itu maadang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjaga salam. Salam bukan sembarang salam. Salam babiso nama lapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata maadang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Ndak terago minum bagai maadang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ku iyo sampai aja indak maidok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun katah sedang mengawal ranggajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah basalam. Beliau merasopani yang tagolek maharang-harang. Muko hangui harang tanganmu bekaruah maragang nyawa. Dari setiap alih bulu meringek keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagului Omareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonya Pak Mandua kanai angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu ananyatu Mandua lah jangkang maadang galak pagumam. Baitulah stan drama singkek cerita Mandua di serial kisah maadang urang baga di Agam Baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah. Tibuahlah sombong di takabua. Indak nang kadang dari bania, indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia. Itulah hinyo maadang. Urang bangkang bungkuak seyangka. Indak kadidik basikola pengalaman jam masyarakat itu nan jauh mahabana. Konon pulo amal ibadah. Sembayang sekali haram puasu indak satu-satu. Apa pulai bakaroban menuri wirid pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo mainge mangana Tuhan umur semakin lari juo dosa lah banyak tapabuet. Antah bilo datang petunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayang nyo tak tabilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima DP Apam. Maskapai Orlando dahulunya kini lah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan. Bistamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan maadang resmi diterima menjadi mandua kebun karet. Duduknya di Pulau Mandi buliah rumah di fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah maadang leki bini rumah di bunut baseokan. Apa jelek? Ibarat pemain layang-layang komastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguang. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek maadang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan dak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cilo orang menjaga kasir jekarani kutiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah stan wakatu jalan juo maadang tambah berkibar. Pontennya elok diateh dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali. Pitih dapet kain diagiah bare susu gulu mentega baru dek ke dokter perai. Baitu mewahnya masuk itu. Alun sebulan dinas maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh kabun onderbau partai komunis di bawah Aidit masuk itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya maadang dalam binaan
Diundang diberi kursus di kader je Panataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunyo tanah kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih urang. Tamakan rayuan partai Maadang mangguak sajo. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas Maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya bagak. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipik makanan anggang yang bacotok di sikobana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang ngarabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua paling muko di bawah lambang Paluarit. Baik itu pun dengan Sumirah. Dahulu bibi orang panggilkan kini lah ibu imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini sama binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ngilo jo pangke Sumirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun bakian tak dapat pulau disasali sebab di zaman semasa itu menjalang Gestapo Kamalatui sikon di tangan dalam PKI Maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangek PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai nan paralu. Cah rape, cah barisan taundang ke kabun lain. Opembar jarape umum bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disipilin masa itu. Ampia kesado komponennya lahanyui tabau arwih mabuak politik ate bawah. Kini nang sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kama pinggalan. Maka tibolah saat jututiko bangkak pacah bisua Malatui. Patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65 Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan batuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiyahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh baurang manang parang raso di bibia tepi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi Sarwo Edi Pecik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat taruh ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi bang kamunih dicakau saduala. Ditampek resor Maadang bulonya tanang-tanang saja. Kemudian baru bagara sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri Maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa nan terjadi. Tentara selisih basah polisi lah main tangkok dibantu hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU berikut pemuda Pancasila sadonyo galin sampin-sam mencari orang PKI. Sinan baru Maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tansi sasak pinjaropan betumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan biang kakaroban. Secara mando-andok bajalan marusuk-rusuk bak maliang Maadang masuk rumah. Segala peragai nan paralu kain baju ala kadarnya ameh jupitih dikamehi barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunut. Semalam di rumah tanggo tidur dan tidak lalu ame cameh gamang takuik punado rusuh nanti alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maka mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto Sumirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan. Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idu ilai mati terbangkai tak kapan. Antara Maadang ju Sumirah berila-rila laya batin tangih terserak di tasiun. Bapisah sekali nangku entah basuo entah tidak. Karangkan diri surang-surang nasib digenggam tangan Allah ke untuang betamuju. Setantang diri Maadang bakiro pulau dari rumah.
Dikapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam hati menompang bertampek tinggal. Dia orang dan ditapati menulak betarang-tarang takui talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok Sultan indak disiko ambo takui tabawa rendong. Kini nagari sedang angek siko rezia tiok malam cari PKI Jigarwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutui, kama labadan kadibau. Jalan siang parut badampuang sabalik orang maintai, rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apalai, razia setiok simpang pondok rundo sepanjang jalan, kojolah-kojoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang Yelia, nak adang duduk marano. Mengana maga-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak perguna saat pendekar tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntung penangik badan bararak ke neraka. Kini ko dalam buronan sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akiannya tetangkuk yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayoan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai raya, tarago indak bertanya bertundo kabiliak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lamo berkuruang hari ketiga berparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indah ado niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun ibu-ibu berkata menyambah-nyambah indak mengurang maringani, ciek tanyo ciek terajang alun menjawab kaki laki taruh sebentar di lambuiknya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk ke hidung ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya. Kodolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan. Memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura pansan bagai. Sebab Allah deba itu nyampang taboka pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibat risiko. Orang hidup banyak akannya, orang mati banyak kiramai. Langi indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untung kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangi bak kencang pudu. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah di buku tangan. Pupuah dek kalian kecam adang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek baduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek urang-urang tawanan. Nanalah mendapek surat merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan madam. Tengah malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik ke auto surang-surang. Namun Mbak Adang umur 3 salapan banyak rombongan. Tangan tekabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau indak diberitahu lah paham nang terjadi. Itulah sebab karenanya heboh mbak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado. Ado pulo mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare. Maadanghan yang tak berbunyi semenjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau waco. Sing duit roda berputar pengawal melempek nanya oto warinsi jauh juo menuju ranah kaki bukit Derimbo di Pasawangan. Sinan menanti juru tembak Algojo pencabut nyawa badia kokang di tangannya. Datang perintah masa itu. Semua turun. Setiba sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahadukkan nimbiang batu di muka bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi piluru manggaga di malam butuh.
Sadonyo rauk ke jurang di bawah kali sopeso. Sudah itu hari yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk, di antara tumpukan mai cie magara menggurayo, lalu duduk taruhnya tagak bajalan mailia banda. Siatu Maadang. Masya Allah, Maadang babalia idut, jalannya gagah. Nyampang tensano di pareso, badan barasiah tak bercata, salai rambut tenang gugua. Mulus, apa kau sebab karena itu? Apa kau sebab deba itu? Antah piluru ndak menalo, antah maleset makan pelor atau jangek baliak Betawi, antah. Nan nyato nan kejadian wakatu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selamai lahaman baru keluar marangka melerang tabiang menuju pimatang banda. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan taruh menuri aliran banda. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan yo lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobok anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mair yang pulang nanya ke pondok Paja Cakoh. Bapaknya sedang tagolek, kaki bangka, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok dukun jauh sabalik kampung. Maadang datang menawai. Nyo tampuang salerojanya sesudah ditakan langit-langit je tapak empu jarinya. Dia itu dicabik biso kini lah cegak semperono. Gadang hati seisi rumah beliau di sanjuang-sanjuang. 3 hari menjadi tamu badan segeh parit pun kanyang pitih lepek bakal terau. Maadang permisi pulang, terima kasih bapak kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icukua licin kepala di bola abis. Betungkek manau serueh langkok je kaco mata hitam marepe jalan manapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI. Tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah samu bertukar pengalaman. Akhirnya berpagui-pagui malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu rangimbaukan Maadang sabananya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya, namun tak dapat tolong bantu magak namo dalam korup. Kini ko jadi berubah, walaupun bermusuh ide, tapi antara guru je murid tabuhu hubungan batin masunya membalik jaso. Ditambah raso bakampuang orang salah buah setepian jadi rasio salamoko. Bukan pulo menolong musuh, sabab mandua terbilang mati bacoret namo di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini lah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah tampek sementara di rumah mandeh dek Sahrial. Selesai sore menyurek di lapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal Batanghari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarat di Jakarta mendapek ke Petamburan. Basua rumahnya dicari alamai dia dek Sahrial. Mula-mula orang curiga candu menolak je karena tahu alun kenal pun nindak basua ikaulah baru patui orang anggan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersyukur ramah-ramah babaso yang mulia manis sajua hati Maadang kini. Adapun beliau nangku kunci palangkin dek Sahrial sangkit di Medan dahulunya. Si adik nama panggilan anak ranah Lubuk Aluang. Walau bukan orang sekampung lain daerah tampe asa namun lain CBA juga. Kebetulan sama sesuku kari raso bernusana. Ditambah pesan di suri aluran mamak dek Sahrial, inyolah memanggil mamak pura bertambah dagu peci ulu. Indah lama makan bataguh tiba lah niat bau sau menyambung hidup tiap hari. Caliak-caliak ke pasar disilau ke kaki limau menggalih batu dan taraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh bernilai baharagu. Raso-raso kalentehangan mantap lah hati nak menggalih.
Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa, makupailah beliau karawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanyo batu cincin. Di Bali segala duo batu akiak murah haragu, Ginyang Suleman dimomani sepah jenilam jau lumui merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limo. Ko ado barang menaruh itu palasu barang suntik nam paham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang, tapi dek lai di bawah hati lamu-lamu tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lama naruh roda sepeda pemuta matu gerinda, mahasah membantu batu memoles jepasia intan sesuai minta kandak orang. Alah setahun menggele batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah dia acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. Dia musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sabulan. Bararak madang ke Gorowol ke Cipulir jo ke Ciledug di Sasauranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamo bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih Pasar Auri kini laya di Taman Kota Siko madang tersampang. 3 tahun menggale batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro ke dimakan. Namun sungguh punan ba itu, de usaho cucua keringe rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan olau indah basau de ange kota Jakarta maadang raso kedinginan lalo juliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi di malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau rangawak nak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibi subalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga nak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencet. Tapi kok dikaji di papabana dihitung biaya tiap bulan. Mungkin rancak babini bana manang juo wali belusing. Entah memang iyo kejodoh, cocok rundiang putih etongan jejando barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang ini. Salamu berumah tangguh agak santai idi madang lahacuk perai menggaleh. Apalah sebab deba itu, dek bini pandai berkureh tajamin balan jodapua. Tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sewa rumah. Karajanyo siwik Jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu selama musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wakwa juo takana empok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabiskan ndak dapet main bekicua. Ciluah jeca dia ndak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya tujuh. Iko menembak dalam kalam dari saratih manang cie ngilo merintang angan-angan. Ulah mendanga bisiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lamo-lamo galeh tahun cangkini lah tinggal aku tak kacau. Mulai pemberang pemburangsang main tanpa main tampeleng. Kok talai nasi teletak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang kalih melayang. Sialah orang ketahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam pulo. Si Ayu pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak kalang kabui pangana susah berjarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktik umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpik sewa rumah menyasak jo ke dariak-dariak tengkuraknya. Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam. Usah kencegak makin lari kinilah panjang-panjang pikir. Kopi manis hendak berhenti sambanyo beragam jo adang teh talua disesohnya. Akianyo ampal darah tinggi lah 2 hari dan tak duduk. Tengah malam pukul 2 kali beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo taji lapak di lantai semua.
Lagak lama antaronyo dicubo-cubo serinsui, tangan dijambo tak menyampai, kaki labarek dilangkahkan, indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang mempunyai rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di tetang ke tempat tidur. Badan layu sabala kida, mulut pencong lewa babuyah mengecek tak jali amek. Rupanya beliau kani stroke sutang. Dek bidan sabalah rumah disuntik diberi ubek. Dek lai dapet naringan bisu tagak-tagak rauk menete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari, pemilih indak kini tabari yang surang saja. Dek Pak RT orang peduli kebetulan rang awak pulau diantar ke rumah sakit, dirawat, dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lemu dirawat madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan dek rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar, RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulau indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabi alhaka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung di Madang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempono. Pihak mak katik tua dagang lalu dibusuk di pengurus batamu muko Madang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecang miang di dalam kampung banyak dusunyo kerang awak. Itu sebab balapeh tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulau sambuah nalain ke ditolong dia nak masuk kenti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP, mungkin kami orang piaman bisa membantu je biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa mak ketik. Maka jupitih pribadinya Madang dikeluarkan, diajak dibawa pulang. Di mamak ke disempono tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Madang dipawasokan. Makannya diawasi, disuruh terapi olahraga ubeknya diagih tarus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir semparono. Kok muncuang berbalik luruh mengecek lah jaleh banah. Namun tangan bapangku jua berjalan kaki meleu. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jalan dahulu jauh benar perubahannya. Gagahnya tak ada lagi. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang maduk kemana. Indak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Madang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu mengecek, jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati, penyakit pandai membuat awak pulau retang mau bek. Tapi kini lah, kok iyo lai santi yang cuba hilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik bananyakan rabah bertahun dibuatnya punah segala peduniaran, rasaikan Madang. Sebagai orang disantuni Madang pun tahu diri, nyeminta lalu di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman, disiram bunga petang pagi, atau membuka menutup pagar malam oto serta motor. Mulai waraja sopan santun heriang gendeng jawa sovasi tarati laku parangai, itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati saratu tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyu mudo sadonyo sayang ke Madang. Adapun mak katik nangko orang tua tampik bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim jemaah Madang dan lamo minta berhenti. Madang pun terima suko, lamo bana idik menumpang raso menyeso orang bana terima kasih yang kukatik. Kini lah pindah ke Musaji. Babiliak bakamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karjonyo indah labare
Patang pagi membantang lapiak menguras sampai bau luak menyapu luar je dalam. Setiap waktu masuk make siap dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba putar menunggu muazzin datang. Waktu wirid pengajian baik itu pun hari Jumaat mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih juta darwih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan dan kida basusukan, tapi mantap barasyah karajonyo rajin jo gigih nanta puji luruh jujur nanta kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa selop Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jemaah adang. Acok dia orang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang dibari kupiah di baju koko Allah baluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut kecek di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah matu batinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit. Menggalih rasu tak mungkin mengemis baik rasunya kapulang dan indak banah. Kau indak ditolong dia makati lah jaleh paunyi kolong manete manat yang saya menampung salo-salo tu. Tapi kini kostan selain hidup dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang ikona ladang sukowana. Yaitu hati tanang jiwa nalapang salamu rajin beribadah mendengar ceramah pengajian. Puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari. Rahmat ikulah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano urang kuliliang maadang meranuang surang. Adang menangis sadu sadan lah basah kalau ngulunyo mengana doso salamoko. Makin acuk mendengar kaji ceramah buya di musaji. Tambah kucuk tali jantuangnya mengana-ngana hidup kamati dia kira ba'alai suat. Dia tong indak taitong dibilang lah banyak ame dosa lah banyak tepabuek tak mungkin barang pun lain. Menurut surah guru-guru biar segadang bijo bayam dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Iswa hari di padang masar tampek naraco jetimbangan lah nyato barek kekida. Menampuah titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun kenaraku. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan doso salamoko. Bara gadang duraku anak mandehkan duang maragang nyawo anak dilapiak judiju. Nampak-nampak di ruang mato rando di gadis tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kane kakinya di terminal. Anguk Pak Mandu anan malayang kane gayu yang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan jo manusia. Di kana pulau doso katuan sumbayang hendak merasa puaso sekali haram ampok pemenan tio hari tua keganti minum kopi zina dan tidak berpemata sambuan. Terlampau banyak kalau dibilang stan panua halaman kalkulator error komputer dibulihnya Allah sesaya nak ketahui. Tapi dek lagi rajin bertanya sungguh beraja dek menyimak awak si pangka di musaji lamu-lamu tau beati tabi semangit beribadah mulu maurai cek-cek. Di palanca bacaan salat diapa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran. Kok semanjak mulai sembayang dan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kini lah paham tahu bana langkok zikir doa-doa dan sunat serta wajib. Penan kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mampuni pupih barasiah tak bersisuk. Iko nan Allah beramalkan. Yaitu mengaku rasa bersalah, berjanji indak kemaulang, membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samaladu.
Makin dikali makin dalam, tambah dikanang tambah nyato bodohnya badan salamuku. Walau awak bebuek jai urang balaku bayak juo muko kamalah disuruhkan. Baginda pertama serial menyelamatkan angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sompono ku indak jasu beliau mungkin kejadi sarok balai tampan kemati uya tinggal di kota kadang nangko. Keduanya orang sekampuang nang salah buah setapian dun sana caro banagari. Deraso baradai balimbago basuku bapuak-puak gadang tolong bantuan adik anak ranah lubu aluang menyambut dagang dari Medan. Rasu uhwah Islamiyah jamaah musaji menyentuni ikhlas tak ingin narok balik. Masya Allah, alangkah hinonyo dari nangko ya Tuhan. Urang sekampung sanagari, urang sahadai salimbako, urang saiman saagamu itu nanambo zalimi salamuku. Kini di saat awak tak badayo, bukanlah sumpah batarimu, bukan pulau dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpu jenan bayak tubuh dibalik ayah susu. Maafkan nambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe maadang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusun lapiak sajadah, dipasang layar pembatih antara pedusi laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suatibo, lama-lama saf lapan wah sembayang Isa dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kultum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang, itu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat seminggu hari kelebaran. Semenjak luar siang cako maadang tarasopan yang agak bare rasa kuduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak memakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali entah kok flu je masuk angin. Dan nyatu sesudah makan ube agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih hari pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea Quran menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempel yang baru, koko paragiah de makati saratosa ruang gajadu dua. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherak mulai berzikir panjang-panjang pueh berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat, habis salam takabiyah pulau, beliau kini salat malam sengaja tadi alun mitir itu kaji berterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat, maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat, surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surek tersimpan catatan doa itu yang sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzuka min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku ya Allah. Tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam berbintang-bintang percayaan. Sudah tu entah rahasian tu namanya atau sekadar perasaan badan terasa di lautan galuk kulito masuk itu.
Gilo digulung-gulung ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampeh kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu angin baransua usai juo lawi memulai agak taduah kinilah tanang samparono. Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujut arus. Mailia taruh mailia entah kemana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijok-kijok. Kini semakin nyalo jua. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa. Kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak rasa kapeh malayang malayok-layok masuk kawan nan bagumpa putih janyah tarang sabalik. Tiba-tiba badan manusia jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyu hilang di ranah tak bertantu. Menurut dan sudah sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang berkulit yang melalui mikun saja. Beko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak masuk. Tapi bakolah sekaliku suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan mikun sajian yang dua. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala masuk makati bagagih kemusaji azan lapatui bakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua di toko sambil berimbau basura memanggil namu sepatah hendak menyanyi. Waktu disiliak dari jendela nampak Maadang cando sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kebelat. Dek diimbau hendak terbangun makati menjapit kunci serat. Oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalu lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya. Tapi badan wangi jua. Untuk memastikan menjalehkan jadi yapik doktor di Subarang, barulah sinan kesayahnya beliau tak adolai painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsaji muhajirin. Sinan takziah rang menjangwa mai Maadang babujuakan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusaro. Baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bendungan. Di atas kalang ulunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubuah Maadang kurang baga dia gambar dari tanah baliak ke tanah indak nangkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakut, pamerang atau penyabang, tapuji atau takutua, di suatu saat dapat panggilan dan itu pasti. Di sana pendengar sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.